Weh yuh a tell mi seh Jayden a line wid yuh bloodclaat mama fa? Mi nah run go bloodclaat look. Weh yuh a tell mi dat fa? Mi nuh business wid bloodclaat she. She waan bloodclaat nuff up inna my ting. She bad mind mi fi my mama. Weh yuh a tell mi dat fa? She bad mind mi fi my bloodclaat mama. Cause she think seh over here is a nice bloodclaat place. And she see di piece a car park at di gate, it hurt up her head. She want something that I have and dem old. And when life deh, when dem even go put dem head to books and brain and look bloodclaat something, dem walk and fuck. Weh yuh a tell mi dat fa? Yuh a run down TikTok, yuh can cash out di money, yuh have a ID? Yuh like man, woman bloodclaat, come and tell mi nothing bout bloodclaat people. No bwoy never clown mi out yet. Well, look, 25K fi go up inna di board, pon di board. When yuh see mi deh pon my program, yuh come bloodclaat tell mi dat. A three old mi have and mi sure seh dem nuh stink. Mi nuh worry bout body. A three old mi have. And mi ensure seh my three bloodclaat old dem don't stink pon mi. Mi mouth, mi pussy and mi batty hole. Weh yuh a tell mi dat fa? A move, mi soon move from round dem, cause di whole a dem bad mind. And dem a family. All a dem fuck mi baby father. And dem friend. So weh yuh a tell mi dat fa? Nuh tell mi nothing, come and ask no question. Mi nuh like man company. My family dem fail mi already. Mi just chat to dem cause dem name family. Nuh tell mi dat, cause mi nuh care. I make sure pon how yuh go talk di tea, yuh can't talk no tea pon mi. She deh gwaan. Dem a wicked, bad mind and jealousy. Bad mind and jealousy. Ask di whole a dem. Up a bring down mi get fire, tear down. Bring down and tear down. Fuck wid all mi mental bloodclaat. Yuh never know. All mi mental unu fuck wid and unu can't see it. All mi mental unu fuck wid. To how yuh so bring down and a pay demons and duppy. Wake up pon mi and mi just calm bloodclaat, see. Unu fuck wid mi, eh, sometime. Social media fuck wid all di mental, yuh know, fuck wid it. Mi just hold it out and seh, watch out. And I shall always rise to the ashes like phoenix. They want something that I have and dem can't bloodclaat get it. Mi seh, no, but come on now. Big woman like, we go talk about it. Big woman like a bloodclaat, yuh know. Yuh see mi pon social media, everybody a run down social media. Mi nuh waan mute yuh, no, Athena. Mi nuh waan mute yuh. It nuh work so. We a go talk bout it. Weh yuh do pon social media? Is di social media nice? Weh yuh feel like seh yuh group up fi bring mi down? Mi seh, my baby father come here, come group fi bring mi down, yuh know. Yuh never see dat? Group up wid dem to, di whole a unu see it, group up to bring mi down and mi hold calm, see. Because wah? Him can't lick my crown off a my head, cause him nuh put it on pon it. Somebody share di video to mi. Somebody did share di video to mi earlier on. She deh pon social media. So watch out. Okay. Weh yuh think a happen now? All a unu like mi run go friend her fi sit down and question her and look how she look like a piece a clown. That's all dem a bloodclaat sit down and do. Truth her. I did tell unu seh when mi move, I did tell unu seh mi dying fi move, yuh know. Mi a make up mi mind now fi move from round dem, because wah, mi see di bad mind and di jealousy and di enviously. Bad mind and I create, mi create mi platform. All a dem a come and overshadow it. A long time I deh pon social media. Go look a life. She get, dat cyaan break my heart 'cause she bad mind long time. My heart cyaan break, dem bad mind mi long time. She a woman who look pon mi and mek mi know seh mi a cruff. And mi soon 30 and mi nuh have nothing. And she's younger than mi, have bloodclaat things. And dat break my heart fi my mama tell mi bloodclaat dat, and mi hold out like a general and a G. A smooth mi so move, yuh know. Mi a calculate up mi days fi move. 'Cause mi have mi youth dem and mi want future fi dem and betterness. Mi a calculate up mi day fi move from bloodclaat round dem. So mi do when mi wake up, mi don't see dem. I see her from yesterday. Oh, this is Taito Laverne. And Bay, and Blay, and Blay. Mi a seh, watch every time yuh mek people see a video. Everybody want a hype. Number one, number bloodclaat one, yuh don't have a ID. Number two, yuh go cash out TikTok money. Yuh just nuff. Yuh don't have a PayPal. Yuh don't have nothing. Yuh just nuff. Hope dem meet dem margin. Chat, mi a look two life goal. Shady, every breath that I take. Look pon dem, mi dear. Chat, mi a look 23 Galaxy fi go up deh. Mek wi even try. Right now, she is somebody. Right now. Because she nuff. She nuff. She nuff. What do you, Angela? Sure. You know, a reasonable rate. 'Cause over here, mi can buy one pepper for $100. Right now, not even deh over shop over. $1,000 fi one pepper a town, 'cause mi go down deh and a 10 pepper mi buy Sunday gone and a $1,000 mi pay fi 10 pepper. Like, seriously? Yep. Yes. How what Jamaica come to? As mi seh, mi nuh see, mi nuh live wid nobody. Mi know mi want, mi go eat and mi go drink, but mi nuh see Christmas. Yeah. And the rate of dem price of dem things deh, mi nuh see it, brother. And one lady used to bake and so, she seh that year she nah bake. And mi know why she seh so. Mi nah do dem at all this year, brother. I wanna say. Chat, mi a look. Laverne, thank you. You receive some big gifts, so thank you. No, a true mi nuh use it and mi nah penetrate it, that's why. Yes? Laverne, wah gwaan? Yuh nuh know dat voice yah? No. Yuh nuh pick up dat voice yah, mi come from the Ark down a Seaview. Yuh nuh pick up di voice, the Ark down a Seaview. Mi and mi a classmate. A Sarah. A Sarah. A Sarah. Okay. Laverne, a Sarah. Sarah, Sarah. Done a long time mi nuh see yuh. Mi nuh remember everybody really now. One time, yes. Yuh nuh remember Sarah weh sell a town? Yuh nuh remember Sarah weh sell a town? Oh, and mi nuh go wah gwaan? Yeah, Sierra seh dat though. A Big Tree. Yeah, alright. So everything good though. Thank you, guys. Thank you. Yeah, life. Some life. Yeah. Same so. Dat mi seh too, yuh know. Same so mi seh. From life a keep. Yeah. Thank you, pretty. That is it. Yeah, man, right this so. You must say thank you. When yuh see nothing come up on the screen, yuh seh thank you. Yeah. I make that man find a way to send it off. So after I done, yuh can see everything weh yuh get. And mi never have nothing at all on it. Yes, man. Say hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. At all on it for true. Yeah. So mi know seh everything on it a yard. So some people not even remember. Half of, yeah, half foreign people. Yeah. Tell them to tap up the screen. Come on the screen, guys. Love you. Somebody said Merry Christmas, love you, Laverne. Chat, we a look two live goal. Happy New Year. Thank you, thank you very much. Yeah, listen. Thank you, thank you. Thank you very much. Who shall I play match? Thank you. Thank you very much. Oh, my add back that thing. Take out my fasting. Take out. Yeah, mi see dem part of your page. I'm telling you. Half a morning, a pickney lie down inna hungry. She don't even go look a work. Can't get dollar from mi. Come, none a dem can't tek mi down a bloodclaat. If she start di war, mi buss up her bloodclaat face and go a prison. Unu see. Cause mi nah mek my family dem hurt mi di most inna life and mi mek bloodclaat life go on. So, what day when di gyal stab her inna her bloodclaat eye, and my name she bawl out, and mi haffi give her money fi go a bloodclaat doctor. Yuh so long a mek big pussy gyal a clown out pon social media. But everything mi get mi a give yuh. Yuh can't cash out social media money. Think it easy fi cash out? Chat, focus so yeah. Weh Kayla Lee deh? Yuh mother give her some fi eat? Yeah, come here. Come here, yuh eat food. Who give dat? Who give dat? Who give food? Who give dat? Who give yuh dat? Just love yuh belly. Nobody nuh give mi dat. Take it, take it up. Love yuh belly, come. Yuh mother rich TikTok, mi love. What? She a turn beggar. Go sell her pussy. Clown. And mi nuh want no someone tell mi leave it alone. Mi talk out of mi bloodclaat mouth. Cause at di end of di bloodclaat day when di stitch start sorry, and mi won't get di blood, nuh tell mi nothing. Mi nuh want nobody tell mi nothing. Nobody. So if unu sup fi tell mi, mi a block unu. Cause at di end of di day, when di shit start bloodclaat store and it stink, and mi a get all of di problem and mi a get all of di blame. Don't type it, mi a block unu, mi serious. Not even mi friend, mi nuh want tell mi nothing. Cause at di end of di bloodclaat day, when di ship sink wid dem, a mi a go get all of di bloodclaat blame. A mi a di problem. A mi di judgment a tek. Don't type to me. I think I'm stupid. At di end of di bloodclaat day, when di judgment start to release inna di atmosphere, a mi yuh tek all this, a mi tek all of di bloodclaat judgment. Yuh nuh see dat? Unu know mi tired of it. First gift triple. Mi a only human being, mi tired of it. When all of di judgment a tek, a mi want it to bloodclaat tek. Dem nah go face di judgment. Mi nuh want nobody type and tell mi leave dat. Don't tell mi nothing. Mi know weh mi a talk bout. One a di bloodclaat time when my baby father come over here, so when di bloodclaat stripper story dem mix up, mi a seh, oh, mi know gyal and, mi know gyal and lie, mi know gyal and Peter get a story. Mi, yuh see mi di judgment did a go bloodclaat tek. Yuh nuh see dat? Mi it always tek, yuh nuh tek nobody else but bloodclaat mi. Focus yah so. Big bloodclaat woman like yuh. Go look, go clean out inna yuh house. A wash yuh bloodclaat plate dem. A go look a work. Yuh mek gyal siddung a clown out pon social media. Cause dem a long time dem deh pon yah nuh know how fi do it. So dem a use, dem a draw my clout fi get it. Yuh nuh see dat? Dem a use yuh to get to mi. And she so fucking fool-fool and bloodclaat naive. And a nuh bloodclaat. So mi seh I hate di woman. Mi seh every day mi hate di woman more. I hate her like poison. If mi nuh buy one tissue put inna di bathroom, it nuh in deh. Mi die fi move. Yo. A mi friend page. Mi a use because mi nuh have a phone. Mi a use fi her phone. So how long yuh nuh have no phone? Good while now, mi nuh have no phone. Good while now, mi nuh have no phone. Jesus Christ. Bwoy, mama, mommy, mommy, yeah, bwoy, mi didn't even want to talk about that, yuh know. Mek it on. Yeah, man, a seh it go, man. She haffi start from somewhere, yuh know. No, no, bro. Mi understand, yuh know, bro, but memba, yuh know. Her daughter. Reach out. Yo, watch out now, watch out now, bro, we don't even want get pon dat, yuh see it? We just know seh And that's why mi seh mi nuh want seh nothing, bro. Yuh see? Yeah, and we have her back, yuh hear dat? Yeah, yeah. Yeah, dog. Yeah. Yeah, watch out now. I will see if we can play a match and try mek she get something, bro. Yuh see it, and see what can happen, though. Alright, alright. Alright, my don. Bless up, yuh know, yuh hear? Yeah, play a match. Tap up yuh screen, people. The chat seh fi touch up. Tap up yuh stream, chat. Chat, unu gi her something, guys. Unu gi her something. Gi her something, mi team. Thank you, thank you, thank you very much. One love, one love. Money gone. Wow. Chat, unu gi her something, guys. Gi her something, mi team. Tap up yuh screen, live. Tap up yuh screen. Thank you, thank you, thank you very much. This a Cuba, she coulda be mi mother, yuh know. Yuh see it? She coulda be mi mother. Tell mi, I tell yuh, yuh see mi, I seh, chat, unu gi her something, chat. So wah gwaan? Nice to meet you, though. Nice to meet you in real flesh. Nah, man, yuh nuh meet mi inna flesh yet, man. Nice to meet you. Nice to meet you too. How's your day? Not too bad, not bad, not bad. Eat from morning? Pardon? Eat from morning? No. Jesus Christ. Go get something fi eat, man. Yuh want bless up? Thank you, thank you very much. So where yuh live at? Where yuh live? I live inna Portmore. Okay. You got any kids? No, mi nuh. You got any kids? No, mi just mi alone. I just mi alone inna world, mommy. Okay. You have a good woman that take care of you, right? No, mi nuh have no woman. Wah mek? How old you are? I'm 22. You seem like a nice girl. You don't have a nice woman to go and help take care of you? I lost time, though. I lost time. Yeah, time. I know time, though. Yeah, yeah. Mi nah rush it down. You're still young. You're young. You're still young. Yeah, mi have time. Mi have time. Mi have time. Yeah, yeah. It's a gwaan. It's a gwaan. No, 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 no. So gwaan, gwaan wid yuhself now, right? No, mi just a gwaan easy, yuh know, darling, yuh see. Yuh just a gwaan easy, okay. Yeah, mi just a gwaan easy, man. Okay. So, seem like a nice lady though, mommy. Yeah. I'm a October woman. I'm born 7th of October. And I am, let's say, mi born 1977, so mi be 48 now, right? Yeah. And yeah. Yuh favor Shanta? Really? Okay. Thank you. Yuh look young and fresh. Really? Yeah. Are you just saying that? No, man, young and fresh fi true, man, fi real, man. Okay, thanks. Thanks very much. To any ladies out there, I'm single, okay? To any ladies. Right, that's, spread the word. Spread the word, I'm single. So, Laverne, you single, Laverne? No. Oh, yeah, but, oh, yeah, rasclaat, Laverne, mi nuh have nothing pon mind. You're married? Yes. Of course you haffi married. I don't have to get married, no. Yeah, yuh haffi married. Yuh look damn good, yuh haffi married. Someone must say something like, "Tap up the screen," or something. No? Yeah, tell dem tap up the screen. Tell dem. Tap up the screen, guys. Tell dem, beg dem something. Beg unu something, chat. Beg unu something. Beg unu something. Mi a beg unu something, chat. Chat, mi a beg unu something. Please and thanks. Yeah, yeah, yuh have manners, man. So, yuh have manners, man. Yeah, I get the hang of it, man. Yuh can't get the hang of it, man, dawg. I want to see money happen for everybody, yuh know. This is my first time on the stream, right? And I thank you guys. Yeah, bless you all. Yeah, God love us. Yes. Wow. God love you too. I love, you know? Yeah, one love. Laverne, Mommy Laverne, yes. You just win me. Bless up yourself, you know, my brother. Yo, Father, I'm play one more, I'm go cut, yeah. Yeah. Alright, do your badness, man. So what you doing for the Christmas? I don't know what mi a do fi Christmas. You have any plan? Why, true, Melissa, mi not even see no Christmas, you know, but God is able, you know? Yeah. Yeah, man, God is able. I'm always have to trust him, you know. Yeah. 'Cause without him, we are nothing, you understand? Nothing at all. At all. Yes. So you good to acknowledge that and know that, you understand? Yeah, man. Chat, unu send her, guys, unu send her gift now, bro. Come on, chat, unu send her. Chat, send me something in the chat. Chat, send her something, chat. Thank you, thank you very much. Send her something, mi team. Send her something, chat. Send her something, man. Oh, God, man. She have a real page, a real page follow you, you know, you see it? Yeah, man, a real page follow you, man. What's your real page? Tight Hole Laverne, she name. Boy, Laverne, Laverne. Tight Hole Laverne. More follow it, more follow it, more follow it when mi see it live, bro. Yeah, man, follow her page, man. So mi can, yo, so mi can ask who you be to Laverne? My manager. My manager. Okay, management. Oh. Yeah, man. Yeah, man. Manager, make sure you do that good, you know. Nobody can stop our thing, man. Dem want stop our thing, but dem can't stop it. From we seh it haffi gwaan, haffi gwaan. Oh, never stop, Lavish Shine. Shine light, shine bright like a diamond. Oh, but I start singing now. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, you and I. You're beautiful like diamonds, like diamond in the sky. Shine bright like a diamond. Diamond. Shine bright like a diamond, beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Tell him seh yuh follow him page now. Mi tell him now. Oh, she follow him. Let me get to this. Dat woman deh sound beautiful inna di back. A who dat? My next manager. How much manager yuh have now, Laverne? Two for the time being. Yuh soon get more. Just two, just two. Chat, give her something, give her something, give her something. Hey, yuh know, mi haffi pay management. Yes. We nuh need nothing, man. We just waan mek sure seh she good, man. Yuh see it? Uh-huh. That is it, man. Thank you, guys. Thank you very, very much. Beautiful Laverne. Chat, unu give her something, man. Unu give her something, man. Chat, unu give her something, man. Thank you. He's able, he's able, I know he's able, I know my God is a, oh Queen, oh, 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 he's able. Thank you very much, guys. Thank you. I know he's able. I know, yes, my God to carry me. Yes, good girl, yes. He's able, he's able. I know he's able. I know my God is able to carry me through. Hey, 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 hey. Thank you, guys. Yes, Laverne. Oh, my grandson, come here, girl. Oh, come, come here, son. Push him up, push him up, push him up, push him up. Come, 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 take him out, take him out. To my grandbaby here, take him out, take him out. I da da. I da da, I da da, I da da. Mosquito bite, man. I'm not sure. Yeah. I da da. What? Come on for grandma. Come there, come on down, sweetie. Yeah, here's some of them. Thank you, guys. Love you, love. So yuh know seh run somebody? No. Oh, yuh know seh run somebody? Oh, yuh know seh run somebody 'cause mi nah hide, yuh know. Oh. Yeah. This is my grandson. Grandson. All right, Laverne, take care. Yeah, Laverne. Yeah, bless up in the brother and thank you, yeah. Big up. Mosquito bite my baby. Give me water now. Yeah, mama, mama, yeah. Where you come from? Where you come from? At your home? How you buy this, Lamasha? Yeah, come. Mi a go for some water. Come on. You ever hungry? Mommy, get a piece of chicken. Hold on there. Let's try. Don't touch your food, wait, huh? Mi a come with you. Mama. Jesus Savior. Dem just start, yuh know. Yeah, see this try there, yeah. Dem seh true, him just light it, him a start circulating. So I take piece of the chicken, and one piece of the pork. Oh God, thank you, Lord. Look off a man, make this go. So God good to me. I just come give me some of my food. I say, you have good and bad in everyone. Dem people treat me nice. Nah. And everybody have dem time when dem do their thing. Nah lie. Sit down. Where was the matter? Mi a bring him on, 'cause a bare mosquito. Yeah, mi soon come. More time mosquito. Soon more mosquito. I'm a mosquito bite him off the train. Mi soon come, Jevin. Mi soon come. Yeah? We have to go change up your background alive, and the background weh dem know seh a road a seh yuh deh. The background. I shot time, mi see Bussy corner. Everybody come fi yuh. That's why yuh ever go to and seh, everybody forward. That's why yuh ever go to and go seh, I don't want yuh mouth pon di live. And yuh know dat chat come round, yuh know. But when mi talk, get mad, yuh know.